Wa wa'adna Musa salasina lailatan wa atmamnaha bi asrin fatamma miqatur rabbi arba'ina lailah. Sesungguhnya kami Allah telah janjikan kepada Musa alaihissalam bahwa kami akan kurniakan kepadanya kitab Taurat. Tapi sebelum itu mestilah Musa beruzlah dan berkhalwat di Bukit Tur Sina. Salasina lailatan selama 30 hari 30 malam. Wa atmamnaha bi asin, kami tambahkan dengan 10 hari 10 malam. Fatamma miqatur rabbi, maka genaplah masa yang ditetapkan oleh Tuhan Allah, arba'ina lailah, dalam 40 hari 40 malam. Dalam setengah kitab disebut apa di Nabi Musa itu dengan dia. Dah habis 30 hari, ada ulama menyebutkan dia cuba gosok gigi. Jibril pun datang, wahai Musa, tadi mulut kau baru. Setelah kau gosok gigi, busuk. Maka Allah denda tambah lagi 10 hari. Itulah tuan-tuan, ada kalanya masalah-masalah agama ni tak boleh nak guna fikiran. Perlu kepada kepahaman hati. Kenapa? Kepahaman hati itu sangat canggih. Cuba kita ingatkan semula apa yang Allah sebut dalam Quran. Tak salah saya ayat 249 surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau salah, perlu betulkan. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma fasala qalutu bil junud qala innallaha mubtaliikum binahrin faman syariba minhu falaysa minni wa man lam yata'amhu fa innahu minni illa man iqtafa qurbatan biyadi fasyaribu minhu illa qalilan minhu falamma jawazahu huwa walladzina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bi jaluta wa junud wa qala alladzina yadhunnuna annahum mulaqullah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'idznillah wallahu ma'as sabirin. Apabila nanti Allah Ta'ala minta Tuhan keluar waktu berjalan beberapa lama, bekalan air dah kurang, tentera pun perlu nak minum. Tiba-tiba datang perintah Allah, disampaikan oleh Nabi Allah yang mengetuai tentera itu. Apa dia perintah? Sesungguhnya Allah menguji kamu dengan sebatang sungai. Siapa minum sesuka hati, dia bukan umatku. Keras hukumannya. Umat dulu, tuan-tuan. Siapa yang tidak minum sesuka hati, tapi ikut peraturan dengan menggunakan tapak tangan sekali saja, dia adalah umatku. Apabila sampai ke sungai itu, apa yang berlaku? Fasaribu minhu illa qalilan minhu. Majoriti tentera minum sesuka hati. Yang tak minum qalil, sangat sikit. Setengah kitab tafsir menyebutkan 40 orang. Ratusan tentera atau mungkin 1000 tentera Nabi Allah Taala yang pandai guna hati 40 orang. Ini yang tak minum. Minum ikut peraturan yang ditetapkan. Bila sudah menyeberang sungai, yang guna akal tadi, kalau minum banyak jadi kuat, boleh perang. Bila menyeberang sungai, sebaliknya.
Jadi lesu, tak ada semangat, mengantuk. Inilah mereka menyebutkan, kami wahai Tuhan, tak ada lagi, tak ada kekuatan, tak boleh perang melawan tentera Jalut pada hari ini. Kami nak duduk sini nak rehat. Tapi yang 40 orang semuanya hati ni tuan-tuan, semangat dia berubah-ubah. Mereka inilah yang menyebut kami bi'atin qalilatin walabat bi'atan katsiratan bi'idznillah. Banyak gulungan yang kecil yang sedikit dapat mengalahkan gulungan yang ramai dengan izin Allah. 40 orang dapat mengalahkan tentera Jalut yang selama ini ditakuti oleh semua musuh. 40 orang saja. Ada kehebatan hati tuan-tuan. Untuk umat Nabi Muhammad akhir zaman ini lemah karena inilah tuan-tuan. Lebih-lebih kita duduk dalam negara diambang apa dia? Negara maju. Memanglah rohani kita, hati kita semakin kita lihatkan. Sangat beruntung bagi saya lah, orang-orang Palestin yang dihimpit, didalimi oleh orang Quraisy sepanjang masa mereka menangis di depan Allah, berzikir baca Quran, sembahyang. Yang tak pernah sembahyang pun sembahyang, tak pernah berzikir pun berzikir. Kita ni yang dah berzikir pun tinggal. Pasal apa? Sudah hidup dalam keadaan seri-seri. Memang biasa. Kita tengok tuan-tuan nombor 9 juga. Di muka 9 konsep tadabbur. Tadabbur ini tuan-tuan ialah kanan hati. Apabila seseorang itu terus berpikir dan tafakkur, maka hatinya dihidupkan oleh Allah. Hatinya dihidupkan oleh Allah. Di dalam Quran, amalan yang dihubungkan oleh Allah, hidupnya hati jadi mutmainnah ila zikrullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man ana alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Allah sentiasa memberi hidayah kepada orang-orang yang sentiasa ana bagi kembali kepada Allah lahir dan batin menjadi hamba yang sebenar. Mereka itu ialah orang-orang yang beriman, beramal soleh. Hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Tidakkah dengan zikrullah itu hati akan mutmainnah? Jadi jawaban bagi orang yang suka menyoalkan. Saya juga pernah disoal oleh jemaah di masjid. Ustaz, macam saya ini dah beramal dengan rukun Islam yang 5. Sejak dulu akhir balik lah. Sudah percaya dengan rukun iman yang 6. Perlu lagi ke saya berpikir belajar tarekat? Ya, saya perlu. Sebab yang kata perlu bukan saya, Allah. Saya bacakan ayat tadi. Alladzina amanu. Mereka itulah orang yang beriman. Bila beriman mesti beramal saleh. Dah ada. Awak dah ada iman, ada amal saleh. Wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Zikir tidak ada. Sehingga hati awak itu mutmainnah tidak ada. Nah, itu wajib. Tak cukup. Dikata saya, Allah Ta'ala sendiri yang memberi syarat. Wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ditegaskan lagi, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Kalau orang itu berzikir, Allah hadapkan dengan permane ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Karena memang kita ini berzikir. Berarti Allah hadapkan. Jadi
Ya, tanda seseorang itu hatinya tadakur ialah hati orang itu mutmainnah. Hati mutmainnah. Konsep tadakur ini tentang ingat dan terbayang yang diingat. Kita boleh ambil contoh tadakur itu daripada surat Al-Fajr ayat yang ke-23. Bismillahirrahmanirrahim. Waji'a yawma idzin bi jahannam yawma idzin yatadzakkaru al-insanu wa anna lahu dzikra. Dan diperlihatkan neraka jahannam pada hari itu. Bila dunia ini sudah bergoncang, sekuat-kuatnya, bermulanya kiamat besar, maka segala kebenaran Allah akan nyata. Malaikat yang tak pernah kita lihat pun kita akan nampak. Kemudian Allah pun perlihatkan neraka itu dalam pandangan manusia. Inilah waji'a yawma idzin jahannam. Orang kafir ke, orang Kristen ke, Yahudi ke, Islam ke, apa semua nampak neraka pada ketika itu. Bumi bergoncang sekuatannya. Waji'a yawma idzin jahannam. Neraka nampak, tuan-tuan. Kehebatan api neraka. Dan nasib orang-orang yang nampak ini, mereka pun tahu. Itulah tempat aku. Yauma idzin yatadzakkarul insan. Pada masa itulah manusia seluruhnya tadakur. Yang dulunya tak beriman, yang dulunya tidak ingat. Wa anna lahu dzikra. Apa guna? Sudah terlambat, sudah tak asyik. Tadakur pada masa itu. Tapi kita, tuan-tuan, kiamat kita yang kita lalui ialah kematian kita. Bila sampai satu saat tertentu, Allah Ta'ala bukakan kita, pandangan hati kita nampak kebenaran Allah, kita pun nak tingkatkan iman, nak tingkatkan amal. Kalau boleh nak hidupkan lagi, semuanya wa anna lahu dzikra. Tak guna pada masa itu. Jadi kiamat itu ada kiamat besar, kita tahu. Kiamat kecil ialah kiamat kematian kita. Ya, orang yang mati itu, itulah kiamat itu. Jadi pada masa itu dibukakan hijab oleh Allah. Bila dah mati saja, ya, Bismillahirrahmanirrahim. Fakashafna anka ghita'aka fabasarka al-yawma hadid. Maka kami angkatkan, kasyafkan pandangan kamu. Maka pandangan kamu pada hari itu sangat tajam. Artinya bila kita dah mati ataupun sangat-sangat nak mati, Allah Ta'ala bukakan hijab pandangan hati kita, segala-gala kebenaran Allah di alam malakut, di alam gaib akan dapat kita saksikan kebenarannya. Jadi itulah tadakur, tuan-tuan. Kita ingat, kita merasa, kita nampak apa yang kita ingat. Macam tadilah, ya. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Kita diajar supaya kita memandang pun begitu. Kita mendengar, kita bercakap, kita berjalan, kita duduk, kita buat apa saja, kita rasa dengan daya dan kekuatan Allah kita dikosong. Itu dari segi ilmu dan kepahaman. Bila Allah sampaikan kepada tadakur, tuan-tuan, maka kita dikurniakan oleh Allah, daya dan kekuatan yang ada pada kita itu dihilangkan oleh Allah. Bila dihilangkan, kita rasa apa? Lembut,
Kita nak angkat tangan, nak bergerak tak boleh. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itulah hakikat la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itulah tadabur, saudara. Itulah tadabur. Yaitu apabila seorang itu disampaikan kepada hakikat ilmu dan kepahamannya oleh Allah Subhanahu wa taala, maka pada masa itulah orang itu dapat tadabbur. Lalu ilmu dan kepahaman bila sudah ditunjukkan, dirasakan hakikatnya tadi, maka ilmu dan kepahaman itu bertukarlah menjadi makrifat. Jadi makrifat. Sebab itu teman-teman, zikir, sentiasa tafakur untuk sampai ke tadabbur itu matlamatnya ialah supaya kita dikurniakan oleh Allah hakikat dan makrifat. Sebab itu selalu disebut hakikat dan makrifat itu secara wahdi, secara limpahan terus daripada Allah ke dalam hati kita, dalam Quran kita. Tapi ilmu dan kepahaman itu guna akal secara kasbi. Jadi sebab itu tuan-tuan, daripada keterangan tadi, kita nak membangunkan hati kita, tak ada jalan lain. Setelah kita beriman, beramal saleh, janganlah kita beramal terus menerus, sentiasa zikir, sentiasa tafakur, supaya Allah letakkan kita dalam keadaan tadabbur. Dengan itu kita akan diberi oleh Allah hakikat dan makrifat. Tetapi ini tuan-tuan, menurut setengah orang sufi ada peringkat-peringkatnya. Kalau kita tengok di muka 10 teman-teman, tajuk di atas itu saya tuliskan hubungan tingkat-tingkat zikrullah dengan tadabbur. Zikrullah ada 4 tingkat: zikir ghaflah, zikir yaqadzah, zikir khudu, dan zikir ghaibah. Di tingkat zikir ghaflah, tadabbur belum berlaku, kerana hati masih lalai. Hati yang lalai tidak berfungsi. Hati yang tidak berfungsi adalah hati yang tidur. Hati yang tidur sama juga dengan hati yang mati. Hati inilah yang disebutkan oleh Imam Ghazali dalam kitabnya Jawahirul Quran. Kata Imam Ghazali, "Fa'innaka fi hadzal alami na'imun wa in kunta mustayqidan." Sesungguhnya Anda hidup di dunia ini, hati Anda tidur, sekalipun tubuh badan Anda berjaga. Inilah keadaan kita, tuan-tuan. Di mana Sayyidina Ali pun ada bercakap yang sama. Kata Sayyidina Ali, wan nasu niyamun, wan nasu niyamun, fa idza matu intabahu. Manusia itu seluruhnya tidur hatinya. Apabila mati barulah hatinya berjaga. Takkanlah kita, tuan-tuan, yang ikut sedikit banyak beramal dengan tarikat ini, kita terus menjadi orang yang disebut oleh Imam Ghazali atau Sayyidina Ali tadi. Kita nantikan kematian saja baru hidup hati kita. Berusahalah, berzikirlah terus, tafakurlah terus. Mudah-mudahan Allah hidupkan kita. Kan Rasulullah masa jaga hati jaga, masa tidur hati jaga. Kita masih jaga hati lalai, hati tidur. Masa tidur hati kita ganda tidur. Lagi nyenyak tidurnya hati kita. Di tingkat zikir yaqadzah, tadabbur baru bermula. Karena hati telah segar dan telah terjaga atau telah hidup dan dilimpahi cahaya hidayat Allah. Ini Allah sebutkan dalam ayat 122 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana majitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fil nas
kaman masalu fi dhulumat laisa biqaribin. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan dan kami jadikan dalam hati yang hidup itu nuran. Allah hidupkan hati kita karena kita berzikir. Lepas itu dikurniakan dalam hati kita yang hidup ini apa? Nuran. Dengan nur itulah orang itu mampu mempelajari, memahami berbagai ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadiannya tadi untuk dirinya dan disebarkan kepada masyarakat manusia. Adakah orang seperti ini seperti orang lain yang hatinya tetap mati berada dalam kegelapan yang tidak boleh keluar sama sekali dari kegelapan itu? Tak, dia tidak sama. Kalau kita tengok dalam kitab hikam Ibnu Athilah, nur yang pertama di mula-mula dilimpahkan oleh Allah serentak dengan hidupkan lagi dinamakan apa, nur intibah atau wahid intibah atau nur yaqadah, wahid yaqadah. Hati kita diterangi oleh cahaya, ruang hati kita diterangi oleh cahaya, maka mata hati kita itu boleh nampak kerana dah ada cahaya. Basirah, kita jangan lupa dalam hati kita ini ada mata hati yang disebut dalam Quran dengan sebutan basirah, disebut sekali di dalam surah Yusuf. Basirah inilah tuan-tuan pusat kecerdikan hati yang mengatasi kecerdikan akal. Macam mana kita tahu basirah ini kecerdikan hati yang sangat canggih mengatasi kecerdikan akal? Tadi ayat 190 surah Al-Imran, mata hati ulul albab itu, walaupun orangnya duduk di muka bumi ini, mata hatinya membalik, melawat, mempelajari, memahami resi-resi Allah di alam malakut. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Orang ulul albab itu duduk beribadat, berzikir, mungkin di surau, di rumah, di mana saja. Tapi pandangan hatinya itu berjalan ke seluruh kejadian Allah di langit dan di bumi, melihat, mempelajari ayat-ayat Allah. Akal tak boleh buat berdua, karena akal ni mesti dibantu. Akal ni lemah, mesti dibantu oleh pandangan mata dan pendengaran telinga. Kalau sini ada tabir kain nipis pun tuan-tuan tak nampak saya. Bila tak nampak saya, dah akal tuan-tuan tak tersekat. Pembesar suara ini pun membantu supaya tuan-tuan dengar dengan jelas. Kalau tak ada pembesar suara ini pun tuan-tuan kurang dengar. Untuk akal, kalau akal itu lemah berbanding dengan kemampuan hati. Hati sangat canggih. Tapi kita jangan lupa, dalam hati kita selain daripada basirah, ada sir. Sir itu tuan-tuan khazanah ilmu. Khazanah atau gedung ilmu yang sangat ajaib. Allah limpahkan berbagai ilmu, tak akan penuh dalam sir. Makin Allah limpahkan, keadaan sir kita ini semakin luas. Gedung ilmu kita semakin luas. Sebab itu orang semakin alim, semakin rasa tak ada ilmu. Rasulullah itu merasa tak ada ilmu, kurang ilmu. Ya Allah, aku ni Nabi dan Rasulmu tak ada ilmu. Ya Muhammad, qur'anlah, Rabbi zidni ilmu. Tapi kita ini yang sikit ilmu dalam gedung yang sempit, kita rasa